gorwel porffor, heilwen mai ar lan y môr. Hwyl ar gwch fel air a gwyn ar y lliwio gorllewin. A dam o sisial y dŵr, herio lais yr arloeswr. Eifil fi mosa drwyddo lif misoedd, hwyliau yw hantur ar wamal wyntoedd. Ei chragen yn herio'r llydan foroedd, a'r hoddwyd i'w lliwio fy reuddwyd llioedd. Aneli ofr o'r niwloedd digariad, a morio i wlad y mawr o ludoedd. Yno yn rhywle hwnt i'r gorwelion, roedd broedd eiraidd o wobr i fewrion. Oed i'r gelwch doi hyder i galon, i grif o ewyllus gair a fallon. Doi cariad hyd y cyrion, o'r meisydd doi ai llawenydd a chnadau llawnion. Deud y headau yn fintau unig at fin y tonau. Tirio a'i trem ar wylltir y trimau yn y fro anial ar noethlwm fryniau. Ei gweld yn hagr drwy ddagrau, heb lendid nid tir a ddewid y tair. Mentro a throedio eto heb atal, a hyder enaid dros beithdir anial. O gwm i gwm gyda'r gwyntoedd gwamal, rhannu am eifin y grean meddal. Canis a gwyrth yw cynnal, aint yw taith a brwd a fiaith ac ymlwybro dyfal. Yn eid i ffeithwch yn troi'r lli at erwau'r llwch, a chamwy mwy ym mhob man yn werdd fel gardd lydal. Y Gymraeg ddigymar oedd yn lleisiau disg a llysoedd, iaith i lediaeth ei lwydydd, iaith y ffair ac iaith y ffydd. O'i haberth daeth ein gobaith, ei poen ar oesin i'r paith. Erystyr oes y dewrion, erys ei her